Días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos no pabillón de Calabagueiro, no Barco de Valdeorras, onde terá lugar a terceira xornada da Liga Galega de Karate ao longo deste día. Como de costume, acompañarémosvos ao longo destas xornadas para darvos a coñecer un poquiño máis da vida dos nosos competidores mediante as nosas entrevistas. Esperemos que disfrutedes deste campeonato. As entregas das medallas estanas facendo alcalde do Barco de Valdeorras, Laurentino Alonso, concelleiro de Deportes de Valdeorras, e Charo Fernández, deputado da Diputación de Ourense, xunto a Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. A continuación, kata cadete masculino avanzado. Prepárense Samuel Fontelos, Hugo Álvarez, Enzo Prieto e Iván Rey, por favor. Mateo Méndez, Carlos Gil, Dayan González e Adrián Dylan e Adán Campos. Por favor, sitúense no podio. A continuación pasamos á entrega de kata cadete masculino iniciación. Terceiros postos para Adán Campos Vidal e Dylan González Vizcaya. Segundo posto e subcampeón, Carlos Gil Méndez. E primeiro clasificado campeón, Mateo Méndez Fernández. Preparados Ventureira, Noa Ulloa, Noa Calvo, Sara García. Sí. María Ventureira, Noa Ulloa, Noa Calvo e Sara García. Pasamos á seguinte categoría: Gabriela San Martín, Lara Rodríguez, Nerea Vázquez e Adriana López. Por favor, sitúense no podio. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Alfredo García, alcalde do Concello do Barco de Valdeorras. Moi bos días, Alfredo. Hola, bo día. Bueno, o primeiro, na Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Ben, non podía ser de outro xeito. Creo que para o Barco é importante a concentración de, sobre todo, dos deportistas, que son os máis importantes, pero tamén das familias, xente que de algún xeito vén a coñecer o Barco e, polo tanto, para nós é unha, bueno, pois é un placer, non? Por suposto, hoxe o Barco está inundado de deporte. Totalmente, totalmente inundado de deporte, polo tanto, nós encantados. Que opinas sobre que o Barco volta a ser o anfitrión deste campeonato de karate despois de tantos anos? É certo que levábamos moitos anos sin acoller un certamen desta categoría. Ben, hai moitos sitios donde facer as cousas, lóxicamente hai que ir a todas partes, os nenos sempre queren, os deportistas sempre queren que estas actividades se fagan na súa casa, e polo tanto, bueno, pois así, pero dende logo para nós foi un, xa digo, un orgullo e un placer que o Barco. Todo un placer para nós tamén estar aquí, Alfredo. E bueno, vostede que opina sobre estas ligas que estamos a realizar, esta terceira xornada da Liga de Karate? Que opina? Cree que é unha boa iniciativa para incentivar o karate de base, así como a competición? Eu creo que sí, de feito agora no Barco evidentemente estábamos falando antes, agora temos, bueno, pois é certo que estos son como si foran añadas, no? Que ás veces pois non todos os anos hai o mesmo nivel, no? En cada zona, en cada vila, en cada club de karate, no? Pero este tipo de actos fomentan, evidente, lle dan protagonismo aos nenos e ás nenas que están traballando nestes momentos e que están facendo karate e evidentemente motivan non só a eles sino aos seus compañeros para, como diría eu, para adherirse a este tipo de, a este deporte, no? Que a mí personalmente me parece importantísimo porque evidentemente, bueno, falábamos antes, sobre todo, eu creo que inculca disciplina. Evidentemente os nenos desde o máis pequenos, no? E iso é fundamental, que os nenos teñan disciplina, disciplina nos seus movementos, pero esa disciplina evidentemente despois se traslada a todos os aspectos da vida. Sen ningunha dúbida, estes competidores son un exemplo a seguir para todos os nenos que practican karate, un incentivo para que tamén comecen a facelo, non? Indudablemente, indudablemente, sí. Eu teño ademais a experiencia, as miñas fillas, que ya son maiores, pois tamén practicaron karate, polo tanto eu tamén repercorrí determinados lugares con elas cando iban a competir a outros sitios, polo tanto coñezo este mundo. Por eso, bueno, esta é outra das causas polas que eu estou aquí, estou contento de que no Barco haxa hoxe, o se celebre hoxe esta competición. Bueno, ademais, aquí mesmo temos un moi claro exemplo de que é o mundo do karate, como pode ser co club local, o River Stone, que obtén uns espectaculares resultados no medalleiro. Supoño que será un orgullo para vostede. Bueno, nos, o River Stone sempre foi un referente no deporte no Barco de Valdeorras, no? Entón, efectivamente, agora se están dando unos resultados estupendos, ten unha, digamos que unha, un, bueno, pues hai unha, non sei a palabra, non me sale ahora a palabra, no? Pero o certo é que nestes momentos son uns dos bos momentos do Club River Stone, no que respecta á calidade dos alumnos que ten. Por suposto, sempre están aí coronando o podium, non? Dando a coñecer o seu gran esforzo que hai detrás de todos estes resultados. Sí, é moi importante. Eu falaba antes da disciplina, pero a disciplina é unha parte pequena de todo esto. O esforzo, evidentemente, que ademais é un dos temas máis importantes, porque sin esforzo non se consigue nada non só no karate, nos estudos, na escola, no, en fin, en todas partes, non na propia vida, no? Por tanto, o karate, o deporte en xeral, no? Pero eu creo que o karate especialmente fomenta unha serie de valores que para mí son fundamentais no desenvolvemento persoal dos nenos, non? Por suposto, este é un deporte que inculca un estilo de vida, non? Uns valores que son imprescindibles para o día a día en calquera actividade. Sí, totalmente de acordo. Os nenos están competindo, evidentemente uns gañan e outros perden, outros non gañan, pero evidentemente todos teñen que manter o respecto por lo seu contrincante, no? E eso, pues, bueno, falamos da vida, falamos de valores, é dicir, o deporte é fundamentalmente do que fala sempre de valores, no? Despois pode ser máis hábil ou menos hábil, Pero o importante son os valores que se te inculcan, no o día da competición, como pode ser hoxe, sino o día a día nos entrenos, no gimnasio, no? Por suposto, temos un deporte como é o karate basado no respecto, no? Do un ao outro. Bueno, ademais, este tipo de campeonatos que atraen a tanta xente ao concello tamén son un gran incentivo para o turismo, no? Do Barco, dunha zona tan interesante. Eu estou seguro que moita da xente, ou non, moita da xente que está hoxe aquí non estivo nunca no Barco, no? Por lo tanto, hoxe ten a posibilidade de disfrutar da nosa cidade, no? Eu espero que non só estean no pabillón, sino que salgan, vayan ao malecón, vayan a percorrer as rúas do pobo. Si o fan, seguro que marcharán encantados, falarán ben do Barco, incluso pode ser que lles apeteza volver noutra ocasión. Por suposto, é a primeira vez que nos encontramos aquí. Bueno, é unha zona superinteresante da que estou segura que volveremos a visitar. Pois eso, dende logo, nós estaremos encantados de recibiros de novo. Bueno, Alfredo, unha vez máis, moitísimas grazas pola súa presenza no día de hoxe e polo seu espectacular traballo. Pois gracias a vos, sobre todo, polo traballo voso. Nós realmente fixemos pouco, solamente colaborar, poñernos a disposición do clube River Stone. Son eles e sodes vos, a federación, todos, bueno, lóxicamente hoxe é aquí moitísimo voluntario que está traballando para que esto saia ben, no? Gracias a vos por estar, polo esforzo e por permitir que o Barco hoxe sea o protagonista do karate en Galicia. Para nós todo un placer, moitísimas grazas pola entrevista, Alfredo. Pois gracias, moitas gracias a vos. Delegado del Club Bruntál, Bruntál. Delegado del Club Red Bucán. Pase á mesa central. Delegado de San Francisco Teo. Mesa central. Delegado Escuela Deportiva Sija. Mesa central. Delegado de River Stone. Mesa central. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Álvaro Fernández, diputado de Deportes da Diputación de Ourense. Moi bos días, Álvaro. Bo día, como estamos? Bueno, pois o primeiro, en da Federación Galega de Karate gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste día. Moitas gracias por invitarme. Eu encantado de que veña o karate, de que veña a Valdeorras, porque, como sabedes, eu tamén fun karateca e, bueno, teño un amor especial a este deporte. Vexo que Que vai evolucionando e que vai mellorando. Vexo moitísimo nivel. Todo un placer que estexas aquí conosco, acompañándonos neste campeonato que é xa a terceira Liga Galega de Karate. Pois sí, vexo que hai moito movimento no deporte, sobre todo no karate, e vexo que estades moi activos desde a Federación Galega. Creo que van xa cinco ligas, con esta pois sería a terceira deste ano. E bueno, encantado de que se mova o karate, de que se fomente este deporte tan importante para a formación dos rapaces, porque están nun entorno agradable, nun entorno seguro que é o deporte, e incúlcanse moitísimos valores, valores tan importantes como a concentración, o espírito de sacrificio, o deporte, a autoestima, esa seguridade, esa que che dá enfrentarte pois un examen continuo onde che están mirando, onde hai un público, eso vailles a axudar moito na súa vida diaria. E bueno, sobre todo o compañerismo, a amizade. Eu experiencias de cando competí de campións que iban alternando os seus postos e eran perfectamente amigos, o sea, dá gusto cando dous contrincantes compiten e se enfrentan e saben perder, sobre todo eso, hai que tamén saber xestionar o fracaso, que non é fracaso, porque sería en tal caso un segundo posto, o sea, hai que ter moito mérito en recoñecer precisamente que eres un segundo posto e sobre todo que alterne eses postos e non haxa enfrentamientos entre eles, que haxa unha amizade. Entonces, isto é o que nos brinda este deporte, aparte de outras moitísimas cousas. Por suposto, é todo un orgullo formar parte deste deporte tan basado no respeto dun a outro e sobre todo que ademais de ser contrincantes son amigos, primeiramente. Pois sí, eso é o máis bonito, o sea, eu animo a todos os rapaces que fagan e que se comporten así na súa vida, o sea, ao final a competición é simplemente un exame máis, e o que queda son as persoas, quedan esas relacións que co tempo pois quedan esos recordes, quedan esas vivenzas, quedan esas aventuras, e eso é o máis importante, o sea, o resto pois é un palmarés, hai algúns que poden chegar a ser campeóns do mundo e outros que xa é mérito bastante, ese espírito de sacrificio, ese esforzo, intentar chegar, eso sempre é bon. E pois o que falamos, pois xa enhoraboa precisamente pois os monitores e a toda esta xente que inculca esos valores, porque eso é o máis importante, que esa xente nesa formación destes rapaces que empezan desde moi pequeniños e que o saquen adiante como boas persoas, que é o máis fundamental. Por suposto, Álvaro, eu creo que tamén dende a túa propia experiencia como karateca, non? Moitos dos contrincantes aos que vostede se enfrentou hoxe en día son unha parte fundamental, non? Das súas amizades. Pois sí, hoxe atópome con moita xente que levaba tempo sen ver, pero que mantuve en relación, e xente de Quiroga, da Rúa, do Barco, sorte de estar formado por José Luis Puente, que por desgracia faleceu, era o entrenador da Rúa, entrenei aquí no Barco con Nicolás, que é un fuera de serie tamén. E bueno, ahora están as novas xeracións, está Pol en Quiroga, que foi competidor e compañeiro meu, e dá gusto que retomen estos que foron alumnos, ahora sexan mestres. E está Raquel que está ahora de profesor na Rúa, pois é un cielo de muller, unha competidora fantástica, unha profesora estupenda, e bueno, aí están os nenos que a queren con loucura. E bueno, o bonito é que recuperamos tamén o karate na rúa, e que, bueno, que hai moitísima afición, e que xa digo que os nenos están nese ambiente tan agradable e con xente tan competente que os vai a facer ser mellores persoas. Por suposto, ao longo de todos os clubs galegos, non? Temos moitísimos referentes no mundo do deporte, como pode ser o Trantio Club, non? O Barco de Valdeorras, que está obtendo uns resultados espectaculares nos medalleiros. Supoño que para vostedes será todo un orgullo haber formado parte deste club. Claro, estábamos falando antes que hai como fornadas moi especiales de karatecas, pero que o Club Riverstone e ahora mismo o Shark, que é o grupo, o club da rúa, están sacando uns competidores fantásticos e que, sobre todo, están sacando nenos bos, o sea, nenos que xa van a saber enfrentarse a unha competición, que van a saber enfrentarse a situacións de ter que competir e despois ser amigos, nenos que van a aumentar a súa concentración, que van a darse conta tamén de que se non se esforzan non van a poder chegar. Pero no, o importante non é chegar, o importante é ese esforzo. e que se inculquen eses valores. E xa digo, pa min un orgullo porque xa digo, pertencín ao Club Riverstone, estuve aquí entrenando, teño moi bons amigos de aquí do Barco, e bueno, encantado de que veña o karate a Valdeorras e que veña o Barco de Valdeorras. Fago unha chamada tamén porque nós na rúa pois tamén queremos o noso campeonato e queremos tamén ter estas vivencias pa que generen tamén un contagio positivo. O sea, hai rapaces que xa están entrenando, están competindo, pero a raíz destas competicións hai nenos que ven o deporte, que o coñecen e que se poden apuntar e sobre todo genera unha riqueza momentánea na zona. Ahora mismo pois estaremos falando de con mellor aquí a rúa, digo o Barco, perdón, 700, 1000 persoas, e iso é bon para fixar tamén a economía, o sea, esto genera riqueza en todos os restaurantes, en todas as tendas deportivas, pois sobre todas as necesidades que teñan que cubrir esta xente que vén de visita. Por suposto, para nós é un placer estar hoxe aquí no Concello do Barco. Estaríamos tamén encantados de acudir á rúa, que seguro que pronto estaremos por alí. Bueno, pois se estades invitados, xa digo, os competidores da rúa, a xente da rúa tamén o demanda, e bueno, cando haxa ocasión e se poda, pois eu colaborarei, me toca, porque sabéis que este ano son eleccións, pero bueno, se non, de donde me corresponda, eu farei o posible para que tamén teñamos o noso campeonato na rúa. Seguro que pronto estaremos por alí, Álvaro. E bueno, vostede, que opina sobre o desenvolvemento deste campeonato durante esta xornada? Que opina sobre as novas innovacións da Federación Galega de Karate? Pois decía que me sorprendía porque, bueno, estuve nos campeonatos de España que se celebraron en Ourense, tamén co apoio da Diputación da Xunta de Galicia, que están moi implicados, fan unha labor moi importante, porque sin eles tampouco sería posible pois estes campeonatos que moven tantísima xente e que generan tamén uns custos determinados. Estamos comentando antes que cambiou muitísimo a competición de cando eu competía e foi evolucionando, eu penso que foi evolucionando hacia maior. E vexo nenos moi pequenos xa moi maduros e cunhas técnicas e cunhos katas xa de moito nivel. Entonces, seguirvos animando a federación que está facendo un bon traballo e bueno, que estades na boa línea. Eu encantado de ver estes competidores e de que estén competindo en tan alto nivel. Moitísimas grazas, Álvaro. Nós dende aquí continuaremos mellorando para aportarlle as mellores condicións aos nosos deportistas. Encantado de coñecervos, encantado de que estades no Barco. Bueno, xa digo, queda a cita pendiente na rúa. Moitas gracias. Bueno, Álvaro, pois moitísimas grazas pola súa presenza no día de hoxe. Esperamos velo de novo pronto na rúa. Moitas grazas polo seu espectacular traballo. Gracias a vos por todo. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con nosa medallista de ouro na categoría de kata xuvenil masculino avanzado. Moi bos días. Bos días. Bueno, primeiro, cóntanos, cal é o teu nome e de que club vens? Brián Rodríguez Carballo, do Riverstone. Bueno, Brián, noraboa por este primeiro posto. Muchas gracias. Bueno, últimamente estás coronando os podiums en todos os campeonatos. Cóntanos, cal é o teu secreto para estar sempre na cima? Bueno, gracias. Entrenar, entrenar e entrenar. Sempre que se pode. Bueno, estase notando todo ese esforzo, non? Está dando os seus frutos. Sí. Bueno, cóntanos, Brián, despois de todas as competicións polas que xa pasaches, crees que os nervios aínda te afectan á hora de competir ou xa é un tema totalmente superado? Ao principio sí que afectan, pero despois sabes controlalos e xa non afectan tanto. Bueno, e ti que consello lle darías ás persoas que están comezando a competir para que logren uns bos resultados? Pois que nunca se rindan e que sigan esforzándose moito. Moi ben, Brián, moitas grazas. Pois a quen lle dedicarías esta medalla? Esta vez voulla dedicar a todos os que me viñeron ver aquí ao campeonato do Barco. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola túa entrevista. Gracias. A continuación vamos a hacer la entrega de la modalidad de kumite juvenil masculino menos de 42 kilos, nivel iniciación. Por favor, Bruno Santos e Iván Tavares, colóquense en el podio. Bruno Santos e Iván Tavares. Repito, por favor, Bruno Santos Seijo e Iván Tavares Ferreira. Por favor, sitúense en el podio. Ea Vázquez Vila e Adriana López Anido. A continuación, vamos a hacer la entrega de kumite masculino menos de 42 kilos. Entrega a Laurentino Alonso, concelleiro de Deportes do Barco de Valdeorras. Segundo puesto, medalla de plata para Bruno Santos. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con noso medallista de bronce na categoría de kata xuvenil masculino. Hola, moi bos días. Buenos días. Bueno, cóntanos, cal é o teu nome e de que club vens? Eh? Cal é o teu nome e de que club vens? Pois yo soy Iago do Val Alonso e veño do Xarc. Bueno, Iago, noraboa por ese terceiro posto. Hombre, muchas gracias. Cóntanos, para ti foi unha sorpresa chegar ata o alto do podio ou xa cho esperabas? Pois bastante. Antes de ganar la medalla de bronce, como no suelo quedar podio. Este es mi primer podio. No creía que iba a ganar, pero llegué hasta aquí. Bueno, Iago, pois noraboa por este primeiro podium. O teu esforzo está dando os seus frutos. Gracias. Cóntanos, para ti, os nervios aféctanche nas competicións ou é un tema que xa ten superado? Yo sigo con nervios, me tiemblan las manos y las piernas, pero aún así consigo seguir sin problemas. Por suposto, é moi importante enfrentarse aos nosos medos, verdad? Sí, verdad. E para chegar ata aquí, crees que te supuxo unha gran dificultad pasar as rondas, que hubo moita competencia? Pues sí, bastante. No sabía que habría este nivel. Bueno, pois en aquí esperamos verche máis veces no alto do podium para continuar esta racha. Sí. Bueno, Iago, pois moitísimas grazas pola túa entrevista. A quen lle queres dedicar esta medalla? Se la quiero dedicar a mi club, a mi profesora, a mi familia por el apoyo y sobre todo a mi mejor amigo, el que me ha estado apoyando tanto, aunque quedara inferior a él, siempre me ha estado apoyando. Pois dende aquí, para todos eles e para esos apoios que son tan importantes. Moitísimas grazas. De nada. Uxía Folgueira, Lía Benabar, Chloe Yáñez, Fray Aena Moral. Por favor, sitúense en el podio. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos coa nosa medallista de prata na categoría de kata xuvenil femenino iniciación. Hola, moi bos días. Hola, bos días. Bueno, o primeiro, cóntanos, cal é o teu nome e de que club vens? De Riverstone. Bueno, noraboa por esta medalla de prata. Moitas grazas. Cóntanos, para ti foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabas? A verdade é que sí que foi unha sorpresa porque levaba tempo sen competir. Bueno, unha moi boa volta ás competicións, non? Sí, a verdade é que sí. E despois deste tempo sen pisar o tatami nas competicións, crees que os nervios che afectaron un pouquiño máis que de costume? Un pouquiño na final, que equivoqueime na entrada. Un pouco... Bueno, aínda así, levounos a la medalla de prata, verdad? Bastante ben. Cóntanos, a quen lle queres dedicar esta medalla? Os meus entrenadores e o meu avó, que lle encantaba o karate. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas. Grazas. Segunda clasificada e subcampeona, Noa Ulloa Vázquez. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con os medallistas da categoría de kata femenino cadete avanzado. Hola, chicas. Hola. Moi bien. Hola. Bueno, o primeiro, contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Del Rambucan. No sé qué dijiste, no escuché. Ah, Sara, de Karate Cedeira. Escuela Deportiva Shihan. Bueno, por aquí sodes todas unhas caras xa moi coñecidas, non? Nas nosas entrevistas. Supoño que xa non será unha sorpresa para vos conseguir estas medallas. No. No, a ver, no. No. Contádenos, cal é o voso secreto para coronar sempre o podio? Ninguno, la verdad. No, no tengo. Entrenar bastante y hacer los katas con los que mejor me siento. No tengo secreto. Bueno, por aquí non hai secretos, temos talento nato, non? Sí. Bueno, chicas, pois dende aquí a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mi entrenador y a mi hermana. A mi entrenador, a mi familia y a Cristian. A mis entrenadores y a mi familia. Pois dende aquí para todos eles, moitísimas grazas, chicas, pola entrevista. Nada. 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 Genial, muchísimas gracias. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con dos medallistas na categoría de kumite juvenil menos de 36 kilos. Hola, chicos. Hola. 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 Bueno, primeiro contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Chámome David e veño do Xiján, de Lugo. Eu son Raúl e veño tamén do Xiján. Eu Daniel e son do Galaico. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Gracias. Gracias. Grazas. Para vos foi unha sorpresa chegar ata aquí ou xa vos esperabades saír con medalla? Bueno, o podio, como solo éramos tres, era asegurado, pero o primeiro posto foi difícil chegar. Tamén, o sea, no podio éramos tres e despois ben, normal. Sí, porque al ser tres. Claro, ao ser pouquiños é un poquiño máis asegurado, non? Conseguir a medalla. Bueno, chicos, para vos, os nervios son un factor importante á hora de competir credes que vos afecta moito? Yo nunca tengo nervios antes de competir. No, eu tampouco. Na. Bueno, pois temos aquí tres expertos, verdad? Isto seguro que volo deu a práctica nas competicións, non? Ir a moitas competicións. Exacto. Sí. Puede. Bueno, estes tres expertos a quen lle queren dedicar a súa medalla de hoxe? Pois á miña familia e ao meu club. A todos os meus amigos e os meus compañeiros. A mi abuela. Pois dende aquí para todos eles, moitísimas grazas, chicos, pola entrevista. Gracias. Gracias. Nada. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos coa nosa gañadora da proba de kumite xuvenil femenino menos de 52 na iniciación. Hola, moi bos días. Hola. Cóntanos, cal é o teu nome e de que club vens? Sofía e eu son de Maceda. Bueno, Sofía, primeiro, noraboa por este ouro. Grazas. Para ti foi unha sorpresa conseguilo ou xa cho esperabas? Foi unha sorpresa. Bueno, unha grata sorpresa, desde logo. Sí. Para ti foi moi complicado pasar as rondas ou crees que non houbo moita competencia? Eu tive moita competencia, pero bastante ben. E cóntanos, canto tempo levas no mundo da competición? Empecé este ano e só levo un torneo. Bueno, pois por todo o alto, non? Comezando. Sí. Agora en iniciación, crees que che afecta moito os nervios ou é un tema que o controlas? Teño que mellorar algunhas cousas, pero ben. Por suposto, con traballo todo se pule, verdad? Moitas grazas. Bueno, cóntanos, a quen lle queres dedicar esta medalla? A meu pai, a miña nai e aos meus entrenadores. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas e noraboa de novo. A ti. Días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con nosos medallistas de ouro e de prata na categoría de kumite cadete máis de 70 kilos avanzado. Hola, chicos. Hola, ¿qué tal? Hola. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Yo soy Bruno Díaz y vengo del Bunkai. Yo soy Anxo y vengo del Escuela de Karate LN. Bueno, Bruno, Anxo, noraboa por estas medallas. Moitas grazas. Gracias. Contádenos, para vós foi unha sorpresa conseguir esta prata e este ouro ou xa volo esperabades? Nunca se pode esperar porque sempre hai moita competitividade, nunca ves moito canto he entrenado e canto han mellorado. Entonces, pois, sempre hai que seguir mellorando pa poder asegurar un bon posto na competición. Foi bastante sorpresa esta medalla, xa que foi difícil chegar aí. Por suposto, hai moita competitividade, verdad? Todo o mundo quere chegar ao alto do podium. Sí, todo o mundo compite pa poder chegar a un posto ao posto máis alto que podan chegar co seu nivel. Bueno, chicos, e vós, para conseguir estes resultados, cantas horas lle dedicades semanalmente a practicar karate? Ou eu entreno 2 horas lunes, mércoles e venres. Eu unha hora e media lunes, miércoles e venres. Por suposto que hai que dedicarlle moitas horas de esforzo detrás, verdad? Para chegar ao máis alto do podium. Sí, a nivel nacional entrénase moito máis. A nivel os grandes entrénase moito máis, pero cando eu espero poder chegar un día a ese nivel e poder alcanzar o tempo para poder entrenar máis e chegar a un nivel máis alto. Ten razón. Bueno, chicos, eu estou segura que con todo o voso esforzo conseguiredes chegar a donde vos vos propoñades. Bueno, chicos, pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e contádenos a quen lle queres dedicar esta medalla. A meu pai, que está gravándome aí, pa tenerlo de recordo, que ven poucas veces, está traballando en Cádiz e o quero moito. E por aquí? Aos meus profesores de karate e á miña familia. Pois dende aquí, para eses entrenadores e para esas familias que son os principais apoios neste mundo. Noraboa de novo, chicos. Moitas grazas. Gracias. Moi bos días a todos e a todas. Encontrámonos coa nosa medallista de bronce na categoría de kumite e de kata en cadete. Hola, moi bos días. Hola, buenos días. Cóntanos, cal é o teu nome e de que club vens? Me llamo Adriana López Anido y vengo del Xijón. Bueno, Adriana, enhorabuena por este doblete de medallas. Muchas gracias. Para ti foi unha sorpresa conseguilas ou xa viñas co esta idea de casa? A ver, en kata un poco sí, pero en kumite ya venía con la idea. En kumite es toda unha experta xa, verdad? <laughs> Sí. Bueno, e supoño que será a túa preferida modalidade, non? Sí, por mucha diferencia. Cal che resultou máis difícil completar neste campeonato? Pues yo creo que kata, porque perdí la primera, entonces ya como que me desmotivé y pues en la segunda ya gané, entonces ya repesqué. Por suposto, aquí temos un claro exemplo de que non nos podemos rendir, verdad? Que ao final se loitamos conseguimos as cousas. Sí. Cóntanos, ti canto tempo levas no mundo da competición? Pues creo que desde que yo iba más o menos en cuarto de primaria y ahora voy en segundo. E bueno, para ti é complicado os entrenamentos cos teus estudos? No, me es muy fácil. Con organización todo se consigue, verdad? Sí. Bueno, e ti a quen lle dedicarías estas medallas? Pues a mis padres, en especial a mi padre, porque es que nunca viene, y pues como hoy vino, y pues a algún amigo mío. Pois dende aquí para todos eles, para ese papi que esperemos que este por aquí máis veces. Noraboa de novo. Gracias. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Eladio Santos, consellero de Turismo do Barco de Valdeorras. Moi bos días, Eladio. Hola, bos días. Bueno, primeiramente gustaríanos saber cal é a súa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato. Bueno, estou realmente sorprendido, espectacular, unha organización impecable, realmente é un espectáculo ver a estos chavales e a estos clubs competindo, bueno, con esta deportividade, con esta disciplina, o rigor en cuanto ao tratamento dos tempos está sendo espectacular, nótase moi profesionalizado o traballo. Despois estuve con Óscar, o presidente da federación, que me estuvo explicando tamén cuáles son todos os traballos previos para organizar todo isto. Realmente un luxazo para o Barco ter este campeonato, esta competición do campeonato da Liga Galega aquí no Barco, vamos, encantadísimos, espectacular, un auténtico espectáculo. Xa de feito, ahora me gustaría estar vendo outro combate que estou vendo aí. Moitísimas grazas, para nós tamén un placer estar aquí e así continuaremos dando as mellores condicións da Federación Galega de Karate para os nosos competidores. Pois sí, moi ben, benvidos a todos os clubs de Galicia ao Barco.